Amabango angenasihlahla enziwe ngumongameli Donald Trump okuba uluphumelele unyulo yaye iqela leDemocrats lenze ubuqhophololo adale isankqwe ngakubalandeli bakaJoe Biden. Abalandeli bakaJoe Biden bavakalisa uloyiko lokuba uDonald Trump kungenzeka ukuba angazamkeli iziphumo zonyulo ukuba akaphumelelanga. Ukanti uninzi lwabalandeli bakamnumzana Trump bayawaxhasa amabango akhe ukuba kubekho ubuqhophololo kolunyulo. EDetroit abakhi-mkhanyo abangamashumi amathathu noninzi lwabo ingabe Republicans balelwe ngamagosa ezonyulo ukuba bangene kwiholo nalapho bekubalwa khona ivoti. Amagosa ezonyulo avakalise imiqathango ye-COVID-19 njengonobangela wesi sigqibo sawo. Ukanti amapolisa aye abizwa ukuza kugcina ucwangco. Uninzi lwabo bathe balelwa ukuba bangene kule holo baye bama ngaphandle kweli holo becula bekhwaza ukuba malupheliswe unyulo kuyekwe ukubalwa. Ukanti amatshantliziyo aliqela kwizixeko ezahlukeneyo neziquka iDurham, iMinneapolis nePortland angqusulene namapolisa yaye ebememelela ukuba mayiqhube inkqubo yokubalwa kwevoti. Umongameli Donald Trump nephulo lakhe bebegcwele kumaqonga ezonxibelelwano izolo nalapho benze amabango angenasihlahla ukuba maluphele unyulo yaye kubekho ubuqhophololo. Iinkampani zamaqonga ezonxibelelwano zilumkise ngelithi azikaphumi iziphumo zonyulo. Ukanti lamabango obuqhophololo enziwe liphulo likamongameli Trump avuselele umnyele kubanye babalandeli bakhe ePhoenix. Phezolo bebefuna ukungena ngetshova kwisakhiwo ebesibambe unyulo nalapho bekubalwa khona ivoti. Ukanti inkqubo yokubalwa kwevoti isaqhuba kwezinye izixeko yaye uJoe Biden usahamba phambili